Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyakirin wasyahidin walhamdulillahi rabbil hadirin hadirat sekalian. Alhamdulillah kita sudah membaca dan mendengarkan hadis masalah perjalanan Nabi sewaktu beliau di Isra dan di Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kejadian Isra Mi'raj ini adalah kejadian yang luar biasa yang dijalankan oleh Allah terhadap Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan Isra Mi'raj mulai Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, naik ke langit pertama sampai ke 7, sampai naik lagi terus. Nabi tadi kita dengar beliau sampai ke Sidratul Muntaha, Mustawa, dan berbagai macam yang dilewati beliau. Setiap langit ada para nabi-nabi, setiap langit beliau singgah menemui nabi-nabi yang berada di dalam yang berada di langit-langit tersebut. Kemudian Nabi kita sebelum beliau sampai ke Masjidil Aqsa, dari Makkah menuju Masjidil Aqsa, beliau singgah di tempat-tempat nang mulia, singgah di tempat-tempat nang istimewa, nang di situ pernah disinggahi atau pernah ditempati oleh para nabi-nabi sebelum beliau. Perjalanan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam adalah perjalanan yang tujuannya untuk dekat kepada Allah, untuk bertemu Allah. Inilah perjalanan yang diambil pelajaran oleh para aulia-aulia, para ulama-ulama yang mereka terus berjalan, terus hidup untuk mencapai ridha dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Yang terpenting di dalam kehidupan kita ini adalah sebelum kita mendekatkan diri kepada Allah dengan macam-macam ibadah, terlebih dahulu yang kita nomor satukan di dalam ibadah itu adalah menuntut ilmu. Karena menuntut ilmu itu adalah kepala dari segala ibadah, atau modal daripada segala ibadah. Tanpa ilmu maka ibadah kada akan diterima. Tanpa ilmu maka mungkin kada mengerti cara beribadah. Oleh karena itu berusahalah kita hidup dengan ada ilmu atau menuntut ilmu. Alhamdulillah kita pada hari ini berada di lingkungan sekolahan atau madrasah. Nah, ini mungkin santri-santri, yalah, santri-santri nang belajar di madrasah pengarangnya Mambaul Ulum. Mudah-mudahan jadi anak nang soleh-solehah, asal belajar. Kita melihat orang-orang yang belajar agama, para santri, kemudian orang-orang yang hadir ke majelis ilmu, hendaklah hati kita melihat mereka itu dengan gembira, walaupun bergaya ini nah. Namun kita bersyukur kepada Allah, anak-anak kita dibukakan Allah hatinya ketujuh menuntut ilmu. Karena jalan pertama orang hendak jadi baik adalah dipahamkan Allah dalam urusan agama. Nah, jadi orang yang menuntut ilmu itu adalah jalan orang yang hendak baik. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, idza ahab, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila Allah menghendaki seseorang itu baik,
Allah akan memberikan kepahaman dalam urusan agama. Apabila Allah menghendaki seseorang itu jadi orang baik, maka Allah akan mentakdirkan seseorang itu mengerti dalam urusan agama. Tentunya orang mengerti urusan agama itu tentunya awalnya belajar. Jadi bila kada belajar, itu kemungkinan kada paham agama, kada paham kewajiban dalam beragama, kada paham aturan-aturan agama, kada mengerti masalah apa nang diperintah dalam agama atau nang dilarang dalam urusan agama. Dengan sebab kada pahamnya, kada mengertinya masalah agama, lalu hidup kada bisa jadi orang nang baik. Karena kada paham arti nang baik, lawan nang kada baik. Nah, jadi alhamdulillah di daerah sini atau kampung sini ada sekolahan, ada madrasah. Mudah-mudahan madrasahnya selalu berkembang, banyak muridnya, kemudian dapat ilmu yang manfaat, kemudian lagi istiqamah. Karena orang yang menuntut ilmu itu adalah orang yang akan dijadikan Allah jadi orang yang baik. Kemudian orang yang menuntut ilmu itu adalah orang-orang yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah ahli surga. Makanya menuntut ilmu itu jangan ampeh. Walaupun sudah tamat sekolah, tapi tetap menuntut ilmu. Adapun menuntut ilmu itu bukan sekadar kita duduk di hadapan guru, tapi menuntut ilmu itu jar abah guru bahari. Orang menuntut ilmu itu jesiden ma'ajar termasuk menuntut ilmu. Kemudian mutalaah termasuk menuntut ilmu. Betak datang ke rumah orang berilmu, betakon-takon masalah ilmu termasuk menuntut ilmu. Jadi menuntut ilmu itu bukan sekadar duduk di hadapan guru, mendengar guru berceramah, mendengar guru bacaan, ada orang yang kada tapi rajinan hadir ke majelis ilmu, tapi inya rajinan bailang ke rumah ulama, ke rumah tuan guru. Lalu apa aja ditakunakannya lawan tuan guru? Kayak apa guru? Baguskah kada kayak apa dalam pandangan agama? Kayak apa menurut pian? Si guru memberikan pendapat harus sesuai dengan aturan agama. Maka orang itu hukumnya menuntut ilmu. Bahkan lebih bagus itu. Bagus. Kadang-kadang kalau kita hadiri majelis ilmu, kadang-kadang sesuatu nang disampaikan oleh guru, nang disampaikan oleh tuan gurunya itu, kadang-kadang ada nang kada kana di dalam gawian kita. Orang sudah kalaluan mungkin belajar. Seorang seumuran kada bisa menuntut ilmu, hanya umpat belajar menuntut ilmu, hadir di majelis ilmu. Orang bab wudu kalaluan sudah. Bab istinja sudah, cara berwudu sudah, cara sembahyang sudah. Nang dibaca orang masalah hati, masalah tasawuf. Kita umpat di situ kada menyentuh kada dengan keadaan kita. Nah, jadi kalau kita kada pernah belajar agama mulai lagi halus, kada ada sejarah menuntut ilmu di pesantren, kada ada sejarah belajar ke rumah guru, maka hendaklah kita rancak-rancak betakon lawan guru-guru itu. Kayak apa guru? Belajar tuh bagus, nang bujur kitab, nang bahadap tuh bagus. Tapi belajar nang langsung praktiknya itu lebih bagus lagi. Guru-guru, ulun guru nah hendak beribadat, cuma ulun kada pernah belajar. Lajari ulun guru, baudu nang langsung praktiknya aja. Itu lebih bagus. Karena orang kadang-kadang banyak belajar kada dengan praktiknya salah. Jadi dengan praktiknya. Nah, lihat aku aja guru dahulu lihat.
Guru dahulu. Guru mempraktikkan aja guru nah ingatakan nah ini banyu nah. Nah, sewaktu aku mengandak banyu itu apa kamu aku di situ andaknya niat. Niat itu niat di dalam hati. Nah, lihat ya guru. Nah, ini hukumnya wajib ya guru membasuh. Mulai hujung sini sampai ke hujung sini. Libarnya mulai hujung sini ke hujung sini wajib. Nah, ingatakan diratakan bebenar. Bila pina bajanggut janggutnya kada tebal wajib menyampaikan banyu ke kulitnya. Tapi pabilanya janggutnya jabisnya nang tabal benar maka itu cukup sekadar disapui dan dikusak-kusakakan aja di dalam itu tadi. Nang kayak apa perbedaan tabal lawan kadanya guru di ulun kita masuk tabal lah kada ka janggut misalnya jabis. Yesidin suruh orang tah melihat berhadapan nonikam. Bila orang nang melihat, orang nang duduk lawan ikam berhadapan nonikam, melihat ikam kada terlihat lagi kulit nang di dalam janggut, maka itu hukumnya tebal. Bila masih ada aja lagi orang melihat di dalam apa orang nang duduk berhadapan ikam, melihat kulitnya, maka itu kada hukum tebal, wajib menyampaikan banyu pas itu. Nah, mestinya kayak itu. Makanya jaka kawa di kampung tuh ada yang kayak itu tah para kaya barang aja model kayak pesantren kilat. Pesantren kilat 10-20 hari. Nang tuha-tuha tuh nang kada bisa belajar mulai ka anak tuh nah. Jangan asal beribadat aja. Orang nang beribadah kada pernah belajar ibadahnya kada diterima. Karena bila orang beribadah kada pernah belajar pasti ada salah. Pasti ada salah-salah. Aku jangan bisa belajar bang uduni pada belajar sembahyang bakas melihat kurang benar ya. Nang kawa dilihat bujur pas. Tapi ada nang kada kawa dilihat. Misalnya niat, kaulah dilihat. Misalnya menjaga hati ada takaburnya ada itu kaulah dilihat ya kada kawa. Makanya hendaklah dengan ilmu semua. Nah bagus jika tidak kalau belajar guru-guru nang di rumahan dah. Datangi guru apalagi mun guru mun di rumah ada orang nang beilmu kan nyaman, ada anak kah? Ada siapa lagi? Ada minantu kah? Nah, itu nyaman lagi di rumah. Lah kasih nah lihat aku nasuk baudo. Toh, nak lihatin aku baudo. Kamu hendak masuk surga kah? Kau hendak masuk neraka kah? Jeneng anak masuk neraka, masuk surga biar mengkawa. Nah, lajari aku tuh. Jangan dilihatkan kau itan salah. Makasih lajari. Nah, itu baik orang tua. Itu bagus. Belajar lawan praktiknya, baudu dengan praktiknya, sembahyang dengan praktiknya. Gurunya melajari sambil mengenalkan hukum-hukumnya. Dan sambil mempraktikkan maka itu lebih bagus, lebih aula, lebih penting daripada sekadar mendengar biasa. Ini khususnya nang tuha-tuha nang belum nang bahari-bahari kada pernah belajar nang itu caranya. Belajar. Mun kita hadir di majelis ilmu itu bagus. Tuh hukum menuntut ilmu dapat pahala, tapi kadang-kadang ya tadi ada nang kada menyentuh, nang memang kita belum lagi untuk mendapatkan sesuatu nang kita memang penting ilmu, sedangkan itu orang sudah kelaluan. Karena belajar fikih ini hukumnya wajib, hukumnya fardu ain. Orang nang kada perhatian dengan fikih, orang nang kada perhatian dengan ilmu masalah beribadat, maka orang itu bisa ternilai kada ahli, kada menjadi beribadat, kada orang nang beribadat. Kan banyak kita nih majelis-majelis, alhamdulillah di mana-mana majelis banyak. Cuma kadang-kadang ya itu tadi. Guru nang melajari ini sudah lewat. Sidin bujur aja, sidin pas saja mengajar sudah. Sidin berjanjang sudah. Pemulaan membuka majelis taklim, sidin baca kitab parukunan. Nang dibaca sidin kitab parukunan.
Masalah kewajiban baudu, kewajiban istinja, kewajiban mandi wajib, dilajari siden. Wajib nang wajibnya, nang sunnahnya, nang makruhnya, nang membatalkannya. Masalah sumbahnya sudah. Cuma kita hanya hadir, sedangkan majelis sidin sudah 45 tahun, nang sidin sudah kalaluan mengajarkan itu. Hanya kita belum. Jangan, kita harus berbulik belajar bahasa. Ini kadang-kadang banyak. Sedangkan kita dituntut beribadah kepada Allah itu didasari dengan ilmu. Kita tahu kada boleh bahapal. Kayak baudung basumuhan apa hukumnya sunat ke wajib? Wajib. Nah, tahu itu. Walaupun kita kada tahu secara rinci, tapi kita tahu secara global, secara kada tahu kita misalnya ini wajib bagi pendapat, wajib ke sini menurut pendapat ini dalam kitab ini. Kada itu tuh kada. Nang sekadar tahu dasar-dasarnya aja, yang penting ada mengerti caranya itu. Nah, kalau misalnya kakanakan kayak itu juga, kakanakan nang belajar di pesantren itu kalau bisa dilajari lawan prakteknya. Jaka baudunya, jaka sumbahyangnya. Kadang-kadang orang belajar sekolah di pesantren kelasnya tinggi, memberasihi najis kada paham lagi caranya. Padahal belajar, padahal sudah beberapa kitab yang ada bacaannya itu, tapi karena kada pernah melihat prakteknya, lalu sewaktu mengamalkannya salah. Ya kalau kita mengajar tuh lawan prakteknya, samuan lawan prakteknya. Macam kita ingat baharilah abah guru sakumpul, coba kalau sidin mama ajar lagi apa melajari di pengajian masalah kitab apa fikih bahari. Ingat kalau mana pernah kasih tau, nah sidin melajari kayak ini caranya, hatinya kayak ini. Pengajian abah guru akhir pengajian sidin, artinya sebelum akhir lah, sebelum akhir beberapa tahun orang mulai banyak nang hadir di pengajian sidin, nang banyak hadir nih banyak nang hanyar bataubat babulik sidin bahasa majar. Apa dilajar sidin? Fikih sifat 20 pulang babulik pulang bahari sudah itu. Sebelum sidin kasakumpul sudah mengajar fikih dilajari sidin, tauhid dilajari sidin. Kemudian sesudah itu bagus, sudah banyak, sudah rapi, sudah dilajari sidin fikih tauhid dengan rapi, dengan sempurna. Nah, kemudian sidin beralih kepada kitab-kitab tauhid, kitab-kitab tasawuf. Berhubung orangnya makin banyak nang hanyar ini, banyak nang hanyar umpat mengaji, hanyar umpat belajar, babulik pulang sidin mengajar. Kamana? Ka tauhid dan ka fikih pulang. Baganding lawan tasawufnya juga. Nah ini cara orang-orang salih mengajar, cara orang-orang alim. Makanya jar guru, kalau kita mengajar maupun mengajar di pesantren maupun mengajar di mana di majelis taklim, hendaklah ilmu itu sesuaikan dengan urutannya. Fardu ain, fardu kifayah, kemudian hanyar nang sunnahnya. Ada ya orang tuh belajar kakanakan pokoknya pabilanya masuk pesantren 3 tahun dulu nahu sarap. Tauhid adalah kadada, tasawuf adalah kadada. 3 tahun dulu nahu sarap fikih 3. Fikihnya bujur, pemulaan mengaji ada wajib tahu. Pemulaan mengaji dengan fikih bujur. Tapi tauhid dan tasawufnya ketinggal. Semestinya orang-orang hanyar belajar itu 3 ini jangan dipisah. Tauhidnya, tasawufnya dan fikihnya. Ada ini kada tauhidnya kadada, tasawufnya kadada, bujur aja ada sebuting na wajib fikih, tapi nang lainnya fardu kifayah, nahu dan saraf. Busia kakanakan itu kada sampai 3 tahunnya ampe sekolah. Jadi saumuran ninya kada mengerti masalah tauhid, saumuran kada mengerti masalah tasawuf.
Busia kakanakan itu kada sampai 3 tahun, kada sampai 3 tahun belum belajar karena belum belajar tauhid dan fikih dan tasawuf tadi, busianya mati. Aya Pak. Han jadi aturlah ilmu itu sesuai keduduk sesuai tingkatannya. Dahulukan fardu ain biar apa guru bahari, kemudian fardu kifayah, kemudian nang sunnah-sunnahnya. Itu aja majelis taklim. Kalau kita majelis taklim jangan keluar daripada nang 3. Karena kadang-kadang di majelis taklim itu nang hadir orang nang memang kada pernah belajar tadi. Makanya jangan keluar daripada nang 3 itu. Mung kada tauhid, mung kada tasawuf atau fikih. Nang bujur-bujur fardu ain. Nah, jadi alhamdulillah. Kalau hidup kita ditakdirkan Allah sebagai penuntut ilmu, ini adalah salah satu anugerah yang besar. Sesudah beriman, sesudah diberi iman, sesudah diberi Islam, lalu diberi pulang hati itu senang, hendak katujuk dengan ilmu, lalu berusaha untuk menuntut ilmu di majelis taklim, di rumah-rumah guru, di pesantren. Karena ini jalannya untuk kita mendapatkan kebaikan dan untuk mendapatkan keselamatan dan untuk mendapatkan surganya dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, man ahabba ayyanzura ila utaqaillahi minan nar falyanzur ilal muta'allimina. Siapa nang hendak memandang orang nang akan dibebaskan dari api neraka, maka pandanglah orang nang menuntut ilmu. Kita hendak tahukah orang nang cagar selamat daripada api neraka? Hendak. Di mana orangnya? Siapa orangnya? Lihat orang-orang nang menuntut ilmu agama. Kalau menuntut ilmu agamanya istiqamah, menuntut ilmu agamanya rajin sampai ke mati, maka itu akan jadi ahli surga. Karena orang yang menuntut ilmu agama itu adalah orang-orang yang diselamatkan daripada api neraka. Han makanya tadi utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari ayunan, bahasa bahari kan buaya, mulai lagi dalam ayunan artinya kekanakan sampai kaliang lahat apa sampai mati. Kenapa? Karena menuntut ilmu bukan sekedar dapat pahala, bukan sekedar dapat keampunan dosa, bukan sekedar kita supaya tahu kebaikan-kebaikan, tapi menuntut ilmu adalah jalan untuk membebaskan hidup kita atau membebaskan diri kita daripada api neraka, daripada adab-adab neraka. Jadi jangan beampihan kalau menuntut ilmu. Cuma tadi menuntut ilmu itu bisa bujur-bujur belajar di hadapan guru, menuntut ilmu juga, atau mengajar itu hukum menuntut ilmu. Karena orang mengajar itu, orang yang mengajar itu pedomannya kitab. Orang mengajar pedomannya kitab, artinya kada alim seorang. Nah, orang belajar, kemudian sudah belajar mengajarkan. Kenapa mengajarkan itu dianggap menuntut ilmu juga? Karena yang bersifat ilmu sebenarnya adalah Allah. Karena kada bersifat ilmu kita, berarti kita kada berilmu. Nah, jadi semua orang nang urusan ilmu hakikatnya sama pada menuntut ilmu. Cuma kalau dipandang secara zahir benar, apabila nang mendengarkan, nang datang itu nang belajar, kalau nang menyampaikan itu nang mengajar. Namun pada hakikatnya sama, itu pada menuntut ilmu. Kemana menuntut ilmu? Kepada si orang apa? Kepada zat nang bersifat ilmu, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi orang-orang nang diselamatkan Allah dari api neraka, hendaklah pandang ujar Nabi orang nang bermasuk bapak, orang nang
menuntut ilmu. Walladzi nafsi Muhammadin biyadihi ma min muta'allimin yaqtalifu ila babil ilmi illa kataballahu lahu bikulli harfin wa bikulli qadamin ibadata sanatin wa bana lahu bikulli qadamin madinata fil jannati wa yamshi 'alal ardi wal ardu tastaghfiru lahu wa yumsi wa yusbihu maghfurun lahu wa syahidat lahul malaikatu wa yaqulu haula'i utaqa'ullah minan nar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersumpah, ujar Nabi, walladzi nafsi biyadihi, demi zat, demi diriku nang di dalam kekuasaan Allah. Itu kan supaya kita jangan terbayang tangan Allah. Kan kalau asal maknanya walladzi nafsi Muhammadin biyadihi, maka demi diri Muhammad nang di dalam genggaman Allah. Tuhan kada betangan, Tuhan kada, maksudnya di dalam kekuasaan Allah. Nabi bersumpah, ujar Nabi, mamin muta'allimin yaqtalabu ila babil alimi illa kataballahu lahu bikulli harfin wa bikulli qadamin ibadata sanatin. Tidak daripada penuntut ilmu yang mendatangi kepada pintu orang alim, melainkan Allah menulis atau melainkan Allah menilai, mencatat baginya itu tiap-tiap huruf dan setiap langkah ibadah setahun. Hebatnya orang hadir ke majelis ilmu, hebatnya orang yang menuntut ilmu. Dari rumah sampai ke tempat ilmu maupun sekolahan maupun majelis, orang itu akan mendapatkan kemuliaan nilai ibadat. Satu langkahnya dinilai dengan 1000, dengan sama beribadah sunat setahunan. Ini walaupun orang tolaknya bermotor kah, bersepeda motor kah, bersepeda listrik kah. Tapi kalau dihitung langkah dari rumah ke tempat ilmu berapa? Misalnya dihitung dari rumah sampai ke majelis ilmu itu 100 atau 1000 langkah, berarti sama dengan beribadah 1000 tahun. Karena satu langkahnya seperti beribadah sunat 1000 tahun. Satu hurufnya yang didengarnya adalah mendapatkan 1000 seperti dengan beribadah 1000 tahun ibadah sunat. Kemudian bukan sekadar itu yang diberikan oleh Allah Ta'ala, ujar Nabi, wa bana lahu bikulli qadamin madinata fil jannah, dan Allah Ta'ala mengulahakan dengan tiap-tiap langkahnya orang menuntut ilmu itu, satu langkah itu satu kota di dalam surga. Ada sebuah rumah, ada sakota, sebuah kota, kan kota itu lengkap macam-macam. Ada rumah, ada pasar, ada macam-macam. Ini orang berisi kota. Jaka zaman wah ini telah orang tanang berisi komplek perumahan. Di situ ada perumahannya, di situ ada masjidnya, di situ ada pasarnya. Berarti sugih bana kalau orang. Nah, orang-orang nang panuntut ilmu agama akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala waktu berangkatnya menuntut ilmu agama, tujuannya salangkah kakinya itu akan mendapat yaitu satu kota di dalam surga. Bukan sekadar itu aja, dan orang yang menuntut ilmu agama itu berjalan sewaktu pagi, di waktu subuhnya dapat keampunan oleh Allah, berjalan di muka bumi mendapatkan, dipintakan oleh bumi supaya ada keampunan kepada Allah. Jadi orang yang menuntut ilmu, berangkat ke majelis ilmu, ke sekolahan agama, itu mulia. Apa aja yang dilalui, tanah-tanah yang dilaluinya, tanah yang dijajaknya akan memintakan ampun kepada Allah atas dosa orang yang menuntut ilmu, yang meliwati, yang menjajakinya tadi. Ini mulianya orang menuntut ilmu.
perjalanannya diampuni oleh Allah, dan perjalanannya mendapatkan kebaikan dari Allah, dan perjalanannya akan mendapatkan surga dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan berkat kita memperingati Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan berkat kita mengadakan haul Abah Guru, mudah-mudahan kita ini selalu diberikan Allah Subhanahu wa taala gairah hati kita untuk menuntut ilmu agama, karena Rasulullah sangat menganjurkan, sangat menyuruh, bahkan dalam agama hukumnya wajib menuntut ilmu agama. Dan sahibul haul yang kita hauli Abah Guru sakumpul, kehidupan beliau mulai awal beliau menuntut ilmu sampai akhir beliau sibuk dengan urusan ilmu, walaupun macam-macam ujian dan cobaan, tetap beliau berjalan terus dengan ilmu. Oleh karena itu Allah memberikan kemuliaan kepada beliau yang sangat jelas, kemuliaan dan keistimewaan yang diberikan Allah. Tidak lain di antara penyebabnya adalah adanya ilmu. Beliau diberikan Allah ilmu, oleh karena itu beliau diberikan Allah derajat dan kemuliaan yang tinggi. Mudah-mudahan dengan berkat kita mengadakan acara seperti ini, peringatan Isra Mi'raj, peringatan haul, mudah-mudahan kita selalu ditambah Allah Subhanahu wa taala iman kita, Islam kita, kebaikan-kebaikan yang sudah atau yang belum diberi Allah kepada kita, dan mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keampunan dosa, selalu diberinya keampunan dosa zahir dan batin, dan selalu diberi kita kebaikan-kebaikan, dan mudah-mudahan kita selalu diberikan oleh Allah umur yang panjang dalam keadaan sehat walafiat, taat, manfaat, ibadah dan berkah, dan selalu diberi rezeki yang banyak, nah halal, manfaat dan berkah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita rezeki yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita seberataan, sakaluargaan sampai anak cucu kita hari kiamat jadi hambanya yang saleh salehah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita seberataan sesudah kita diberinya umur yang panjang, dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, surga bi ghairi hisab. Dan mudah-mudahan Allah menjadikan kampung kita, daerah kita, negara kita selalu aman, damai, makmur, sejahtera, berkah, dijauhkan, dihilangkan, dibersihkan dari segala macam bala, musibah, wabah, penyakit, kezaliman dan kemaksiatan. Dan mudah-mudahan Allah SWT selalu memberi kita rezeki, selalu mengabulkan, memberikan, mengijabah, menuluskan